Pathar constituency angkang Japara Langso cultural complex salong Corona Avur Akrem Doko Kapip Setame Methang Akai Ajutang Kaching Hona Joine Pining Ingdeng Koira Serkep Jonel Karbi Risoningso Rongaji Ni Hangdon Suri KCS Jon Japara Langso Jutang Aklamalong Arnisi Aparman Paman Pon Aprangsi news fast kelang Selang dorat don panilihin pen Ingdeng Koira Serkep Karbi riso nimso rongaje kadom pajiro kadom non nili gedo lake dak nihang don suri keses jun mate japra langso jutang aklam langsi neli dolo asino neli inut bahini dak labangso karbi riso nimso rongaje along nangkalang dun arat atumpat etheteniar juponji lasai ta non neli gedo lake dak japra langso jutang aklam langsi neli dolo asi non neli kedo lake pu kulat asan com nasi neli non kedo lasi dak pu ini umpana tuman arjunang ko pipiason si dak kulat along kedoma mate ko pipiason si ke jorpon ma laso pothai si hini alam the arjupon sidang ni tet nang litum me ko pipiason si dak ke pipon lo ni militum he baraan ke guguni ke alu chop pukuri ke kowe bithi lo ke gachachana lo lang bong biri cigarette layan chap kalang di nang ke nang ik sai ke di nang sai nang sai ente nang litum ke kuna arong belone dak sapapani bendi seru lo pu alang li litum ani neli karjulam the alang li puthot nang ke thak dun asi non dak nangkalang dun arat tum paneli non chihut chipuji lasi alang tum paneli non arjubon po tang tadi to mapang to please tante pining labang so dak niang long suri mate dak japlang so jutang klam long lai tu bening ake break kathek long pilo ke break kathek long nang pachini tu sa ke break kachelar lahai chuneng ke lahai ahem ave mate di asi pipilo lahai tame si ke break ke kalang mate di asi nang hin pena nang tham tu thang ppc dak nang di kathek long lo ka break chuneng pen lahai lo la hem hai Inki, ane hodai son kali dalam mani inki ciprek ulo arlo son si dolong kalang dopa milong lo mati arni arvi sita kalang cingtang jok lo mati kalang lalo di nalhin pen pene ningji duma lalo pining asap su prekcet dolo prekcet lo di chuneng pen di tenang li pining kaciprek kathek damlong son ko ppc kathek damlong nang li dak ke bang pen non nali pini kathek pamlong lalo lahai tande pendel hai bang ke kita les kami atibin aniar be lahai kalang lo di cingtang jok plot tenar lo dolong lo ite nang pining bang kami menit bang asap komcet di kalang di tante nang li ke kuna pelen di nang li ke arong ke kuna ne di handshake rong nang limen ke son ni monjir singar pi di ata choro lo alang li lituma ani tumfan alang li nili karju
alam thai butot alang tumpen besen ben nang thak duna pon li alang tumpan suri suri kadom pajir lo karbi rison nim sorong aje lo na kelang dun ararat tumpan lam the si ni karju poi phansi neli tisik pon lo toni lam the si na dulang ni lam the si ni nali phana melo ni nang lepan asamo na to nang lepan tangte pening nali tumla bangso festival mate karbi riso nim sorong aje long na tu kopi lo kaceprek kathek long na tumpen nang pachini dun tha kaceprek kathek dam long kathek dam long pojat bangke mane la corona joini ben masi mane armus ta kom der lo kalang la pen la chipate hin postame kom der lo la soka pheri pen masi kalang di la alan hello di kaceprek kathek long ma ta alang li tu mani pan alang pan kiro pilo alang li neli karju pen puthot nang thak dun thua pot chero lo ni President Junal Karbi Festival Donsuri Jun Honorable Romas Singha Honorable Secretary Junal Karbi Festival Donsuri Jun Kang Burayanti, respected Mongol President BJP Sultan Mongol Blokiran Nanti Ningkan bangke labangso Karbi Youth Festival ningkan bangke ni thom ni di si padupon kami pining bangke ani si vet si padupon shot la si la so bthak ko pini kisum ini ka suksa ka son do alam thepi bangke corona ajoinilo corona avura joinilo Central Committee Karbi Cultural Society KCS ahin benta directive pilo jonel tin na tumtame ani CCB chot nai tamenon theglong lo Karbi anglong along a jonel bangke latum nithom ni plisi ki padu nitum da dak chingwai lo nitum ta nini thom bang ateng bidun koknang ma la solam chingwai lo lapen risumar korjang tum risu ejang tum ta pulo aning kan bang asom de bina laso ke chingwai isek isak non nitum dak suru uthar lo non latest ta corona ki so bang chiwoido timu hem asar burata do terang hem to lo latung non hela iruyan ta velang latung ani atumi se asana pa choklang lasi corona ki so abur pen non puta suru uthar lo do bom lang amasi tum pulo nitum ta coaching wai thulo jong si nipli ni phobi kok abur bang munang khaida to le putang te non hangju tu nipli binang ni thom binang pa tu mang ke haso ke duklibi responsible ke nitum hasinang pupunang tum chini lor Central Committee pen a directive do thek lor nang tum pipo sila son bidet la solam wang juipo la sini tum chengwai muso solo muning corona vur velo putaningkan wang son itum ta muning le bi pemi etna ta pining bangke one day ke itum bidun nang pusi pining ke anisina cepate po dak jonel unit cricket home do pining ke la so problem a jok pen unit sirkep si chitong lo hai unit sirkep chitong lo tani itum non theglong lo pining a bangke I environment do e la da penakun itum la soma tha et bangsi ako ke ajuta binang nilu polam lang tari so jang tum aja non cultural night binai pusi ne we cultural night bi po lansi pijut ko pining abang tangte ningkan bangke ladak isi kesias tum kachirap tum do son tapi pining bangke ala de pani constituency hisab ke holo kona chibi rong las lam puta ke kopi son pena posilan so chekak dak son kachekak lake Jonel committee bangke aning hang atum lo repute bang che sengun ta tuning pen tame tuning si da danang tum ningdo ni avene nitum 13 unit ke dolang dak unit cricket home do laso unit cricket home chetong airport dak alir acham do rata chetong pi la danang tum theklong lo la so feel jitu la ke chiyang ji set ajolo le pudon dang te rat ke dak chetong pik ta pining bangke hala support kali la diopani pen to along aprek la tum du kok posi la dak muni chetong te la so bang kali hala a festival ki bi masi pining bangke ani siwet
Pekol ani siber ki binang kokta la ta corona abur joini. La si muning itum bitu pami et po jong se corona abur ing samlo avelo lil putang te aning kanwang ko son ma kibi la son biro le pute munang tum hala so thelong ya hakoko son thang ka chipre gabi pining la just la so abur pocho corona abur posini tum organizer to masini tum masi pudel munit pangrum nang ni non ta me long le ko cho long da ne phansi nang puji nang tum leadership tum chini lord district committee da guidelines do central committee benta directive do thek lord nang tum pipo se pate peglo hala sorni bangke nang pudiat puni tumasi arling sar tum anta la chingwai sara phida ni sibi kok nang putang dera phile pipo nang tum la son pate pegda mo hala su pholok bangke ni tumsi lam phuji la sini tum ta chingwai et phisi ani sibi chot peninga ba la bang so ani sikbia long pen la person corona temperature ke check la person na son doma temperature ke check la sona system ke ni tum authority basi administration no sor masi pulo medical team bang nang che toidon lo max la pen la sanitizer la pen kopin ne ki so kopin ni duan sitame la tum assistem la ke medical source bang check lempo la pen suru pothar sor maximum ke vaccine can siong lo ken e dulang he la itiblo mis propaganda do raso mis propaganda pe majhe ke ka pheri ta do sitala sa jek tum ken e dulang sanoni tum son second dose en thailo second dose ke en tum do piglo non one dose ke en tu ong lo la sini confident la so abur pini la dak pen spread free la dak pen hedi la so festival ke do pen corona la so bang pa ko pachi un ba ke pa bat la so Karbi Youth Festival Junal celebrated all over Karbi Anglong, and this is Donchuri, the Junal Festival. I'm delighted to attend this festival, and I wish all the youth of Karbi Anglong a very happy 29th Junal Karbi Youth Festival. I believe this festival will uphold the identity of Karbi community and the integrity of Karbi Anglong. My best wishes to all the organizers of 29th Junal Karbi Youth Festival. Thank you so much, sir. We media akai dum kardom. Lasi non dak ingdeng kora sirkep nihang donsuri hawar Karbi risunim so rongaje nilitum kre tarik kre thom ani sisi nilitum dak bangso jutang jubat Karbi risunim so rongaje bangke cipaci pon tekcholo labangso lam the bangke kedamtang atir tiripi ame kangdang ame longsi cirai ponlo labangso ka cirai pon ating pininga bangke COVID-19 alam the buthak ani sisi labangso ingdeng kora sirikep hawar Karbi riniso rongaje bangke talon ponang chok talon pon chot nangi walam the nilitum central committee pen labangso directive ke do kok pen alam the pen nilitum ani sibesi daksitame peti ponla alam the bangke ninghang bangke kedam tang ana bang sitame nilitum dak nithom nipi lason nilitum ke klempon si pineng bangke ani sibeda bangke nilitum methang sitame ningdu ke dolo je kyong dungar ni pen nilitum labangso ingdeng kore sirikep labangso Karbi risunim so rongaje bangke talon pon thektidet si talon pon thektidet puai phi sitame nilitum sitame angsong pen labangso arona tanang ki pidokok alam the pen nilitum ani sibet chipati ponlo ta si pining labangso angdeng long ingkora sirikep along
nilitum dak ni hang donsuri hawara me pen kadok ko be pangrun pel bang unit bang ke krege thom do laso krege thom ang bong pen pini sirike ba bang chitong pon lo lasiola non kene sirike pen badde krege thom bang long plia dim long bang ke non nang lipon pela sai ilong long ne dim wang bom laso abirta bang ke long pon lo si kadok ko be ke claim ke dam wifi sidame kadok ka be dak karbiarat dak japra langso arat lapen ni hang donsuri hawar alokido kithe giding sarlar bikhoy moja jutang ching hona korte injir pencheng jok social media social organization pencheng lok kadu kawe kapre ka ahin pen political party ahin pen punon kadu kawe riso ejang pen chirap chitu pensi nilitum labangso akamang dengke dengponlo mesen pensi chirap chitu pensi nilitum labangso akamang dengke non anabangke nilitum mesen pensi klemponlong lang asim non mo ajo baji sirke bansi nilitum kang ton bonja lam thedo lasinon lamo baji sirke bans dame nang litum kadu kowe labangso aja kong pen nang litum nang kadu kowe pen chirap chitu pen mipong